Waalaikumsalam warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ansyada Abu Bakrin Muhammad Sabiq Alwi As-Sahuni Bisyam rahimahullah. Kam min qawiyyin qawiyyin fi taqallubihi muhadzdzabir ra'yi anhu rizqu munharif. Wa kam dha'ifin dha'ifin ka'annahu fi khulqi yaghtarif. Hadza dalilun ala annal ilaha lahu fil kulli sirrun khafiyyun laisa yankashifu. Sè bânnya' orèng sè ter-ngèter, sè ghâl-ghâlan, tapè ta' kabâgiyân rejekkè. Anapa ma' sanèka? Sè ngambhugi pènterra. Sabhâligghâ, bânnya' orèng sè lemma, ta' andi' budhu-budhu, tapè masalah rejekkè paghâmpang bi' Allah Ta'ala. Dhâddhi kasimpolna orèng nèka jhâ' ngambhugi pènterra, jhâ' ngambhugi cakang. Ngambhugi partolongan Allah Ta'ala sè bhendher. Hadza dalilun annal ilaha lahu fil kulli sirrun khafiyyun laisa yankashifu. Itu tojjhuwân Allah Ta'ala masanèka, manossa matè la ta' matowa. Ta' bisa salaèn Allah Ta'ala, ta' bisa manemmo jhâlân ghâmpang, kan sanèka. Sè bânnya' orèng ngambhugi pènterra, kan pas ta' èbukka' atèna ka jhâlân sè bhendher, enga' ghânèka. Dhâddhi orèng nè mon ter-pènterra ghâllu kèta', atèna sè bânnya' katotop. Masalah jhângghâl ghâlluwân pènterra masalah. Mungkin orèng sè ter-pènter kan ta' noro', kan sanèka. Dhâddhi, dan saporana bâdâ rahasia-rahasia tertentu di Allah Ta'ala. Èpabudhu, èpalemma, tojjhuwânna malè ngako. Nèka tojjhuwânna Allah Ta'ala. È malarat orèng sè èbukka' atèna jhâlân sè bhendher, orèng sè pènter malarat. Èjhângghâl ka'rowa. Dhâddhi, manossa nèka ghi sèra bhâi. Mon pon ta' èbukka' ka jhâlân sè bhendher. Sèra bhâi. Atèna ta' èbukka' ka jhâlân sè bhendher. Kan noro' jhâlân sè sala, sèra bhâi. Mungkin ta' sadar. Dhâddhi roh arèng mon ta' bangkit. Sèra bhâi. Noro' iblis ghânèka orèng è alam dhunnya. Sabâb bângaseppo karohaniyan nèka bâdâ neng Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi sèra bhâi mon ta' bangkit rohaniyan, asampong ka iblis odi'. Pènter ta' pènter dâ' remma kabâdâ'ân. Mon bangkit rohaniyan asampong ka Ghustè Nabbhi, erroh. Erroh nè bâdâ jhâlân erroh duwâ', bâdâ asampong ka iblis, erroh bâdâ asampong ka Ghustè Nabbhi. Tandhâ-tandhâna erroh nèka jhâ' pon asampong ka Ghustè Nabbhi. Bâdâ tandhâ, kasala'an-kasala'an sè bâ'-lambâ' nè pon èpabukka' bi' Allah Ta'ala, ètayangngaghi ka sampèyan, èpaddhângngaghi ka sampèyan. Nèka tandhâ-tandhâna erroh jhâ' pon bangkit. Jhâ' pon erroh ghellâ' bâdâ sambhungan ka Ghustè Nabbhi. Sabhâligghâ, naudzubillah, tsumma naudzubillah, mon erroh sambung-sambungan ka Ghustè Nabbhi, èngghi asampong ka iblis. Bilâ sambung ka iblis, ta' èpaddhângngaghi salan biyân, ta' bisa. Ètotop bi' iblis. Tandhâ-tandhâ jhâ' pon èsambungngaghi ka Ghustè Nabbhi, erroh sampèyan ka seluruh kasala'an-kasala'an èpaddhângngaghi nèka. Lah, dhâddhi, kaangghuy kabangkitan karohaniyan nèka tamaso' wajib fardhu ain nèka. Coma ghi' malarat ghânèka sè bangkit rohani orèng malarat. Ghi' ma' malarat, ghi' jhângghâl karo sè bânnya', sèttong duwâ' ta' andi' pangaterro. Ghi' ta' bisa. Mon pon ta' andi' pangaterro sadhâjâ, ta' jhângghâl, ta' kèra abit èbukka' pon atèna ka jhâlân sè bhendher bi' Pangèran. Coba pèkkèr, Pak, terros mon atèna ta' èbukka' ka jhâlân sè bhendher, otomatis kan èbukka' ka jhâlân sè sala. Kan sanèka. Duwâ' macem nè ta' kèra polong. Rebân sèyang bân malem ta' bisa ècampo. Mon sèyang maso', malem sobung. Mon malem maso', sèyang sobung. Kan sanèka. Sanèka kèya manossa odi' neng alam dhunnya. Mon erroh asambung Ghustè Nabbhi, kèya asambung Ghustè Nabbhi kalakowanna. Mon erroh ta' sambung Ghustè Nabbhi, asambung ka Iblis. Mon sambung ka Iblis, adâ' ma' èngghi nakal ini. Ibadah nakal, sengka sakabbhiyânna. Èsèngko' ta' parlo. Kan sanèka maca salawat pon sengka. Ini kodhu kèr-pèkkèr. Jhâlân erroh nè duwâ', bâdâ sambung ka Iblis, bâdâ sambung ka Ghustè Nabbhi. Fa in qulta, maka lamun, fa in qulta hal tadkhulul badiyata bila hasadin, fa'lam annahu in kana laka waddun wa hubbun billah ta'ala wa sifatil bali wa dilla fadkhul. Artèna bâdâ orèng mator ka sèttong ulama, "Napa ghulâ maso'a kallas ta' ngèbâ tabâk?" Jhâ' sè ngajhâk mator. Empèyan mon maso'a kallas ta' osa ngèbâ tabâk, kor kayakinan kowat ka Pangèran. Mon yakin lemma jhâ' maso' sakalè. La yakin, yakin sè kowat nèka jhâlânna kan kodhu bâdâ sambungan. Mon sambungan ka rohani, sè sambung ka Ghustè Nabbhi. Kan sanèka jhâlânna. Dhâddhi jhâ' sala'aghi sè lemma kayakinan karo polana sambung-sambungan. Padâ bân dâmar sè tèra' polana bâdâ sambungan. Coba sambung-sambungan lagi ta' tèra'. Pas padâ bân ghânèka. Wa illa fakun ma'al awami ma'al ihim. Lha sampèyan mon ta' bisa, mon ta' andi' yakinan sè tèngghi ka Allah Ta'ala sampèyan, jhâ' maso' ka alas, malè ta' matè lompo. Kan sanèka. Lha mon andi' yakinan, mon ta' andi' kayakinan sè tèngghi sampèyan odi' neng alam dhunnya, padâ-padâ orèng sè bânnya' rowa odi' dâ' remma. Aghumantong ka anu. Kabâdâ'ân. Sanèka. Dâ' remma aghumantong kabâdâ'ân, ngambogi kabâdâ'ân. Dhâddhi kasimpulanna manossa nèka duwâ', bâdâ sè ngambogi Allah Ta'ala, bâdâ sè ngambogi sè bâdâ. Sè maksod ngambogi sè bâdâ dhunnya. Ghi' ta' bisa ka ta' ngambogi kabâdâ'ân, jhâ' yakinna lemma. Sè ngèbâ lemma kayakinan, polana sambung-sambungan, kan sanèka. Dhâddhi abâ' nè parlo ètanya'aghi sè jhâng-jhâng, "Yurus, engko' odi' neng alam dhunnya asambung ka sapa sangerro?" Tanya'aghi dhiyâ. Tanya'aghi dhiyâ lanang kadhibi'. Tandhâ-tandhâna erroh sampèyan jhâ' bâ'na nyambung ka Ghustè Nabbhi, sampèyan ta' kèra nakal. Sadhâjâ kasala'an-kasala'an èpadhângngaghi bi' Allah Ta'ala. Ta' nakal. Nèka tandhâ jhâ' erroh pon asambung ka Ghustè Nabbhi. Ngèrèng lalampana Ghustè Nabbhi. Naudzubillah, tsumma naudzubillah, bilâ erroh ta' sambung Ghustè Nabbhi, asambung ka Iblis. Dhâddhi mayoritas manossa nèka errohna sambung ka Iblis. Nya'-bânnya'. Malarat sè sambung ka Ghustè Nabbhi. Anapa ma' malarat? Èngghi jhâ' rèng ta' nyarè. Ta' usaha, ta' ngèdhing berta jhâ' sanèka kabâdâ'ân. Ma' ngèdhing berta jhâ' rèng ta' semma' ka pangajiyân salamona. Mangkè semma' ka pangajiyân, ta' kabâlâ dhetik, cara hidup, cara nyemma' ka Pangèran, ta' na'-na'. Ghun kabâlâ mo'amun nafso, ghun sè bâdâ kabâlâ. Ghi, dâ' remma mo'amun nafso. Maca nèka kata kahajat, iku. Èka soghi, ghâmpang rejekkè, iku. Tinggi bâca ghun pagghun. Dhâddhi orèng èngghi co-koco. Ghânèka nyaman, kèyaè korupsi, ngajhi. Aracon ka pangibâdâ. Sè aracon orèng odi'. "Wa la tufsidu fil ardi." Sè aghâbây karosakan è attas bhumè. Disebut kadhâ' masalah bhumè bi' Allah Ta'ala ayat ghânèka. Wa laqad sami'tul Imam Abul Ma'ali rahimahullah yaqul, "Inna man jara ma'allahi ta'ala 'adin nas, jarallahu ala ma huwa 'adun nas fi ghayatil ma." Wa hadza kalamun jiddan wa fi huwa jumatun liman ta'ammala. Dhâddhi, dhâbuna ghuru Imam Ghazali, ghuru Imam Ghazali ini Abul Ma'ali, rahimahullah. Nyamana jhuluk nyamana Imamul Haramain. Nèko ghuruna Imam Ghazali. Nyamana Diauddin Imamul Haramain Abdul Malik bin Syekh Abi Muhammad bin Abdillah bin Ya'qub bin Yusuf bin Abdillah bin Yusuf bin Muhammad bin Hayo Al-Juwaini. Tamaso' kawasan anu, kawasan Irak. Guru Imam Ghazali. Imam Haramain nèka bâdâ neng Mekkah 4 taon. Morok. Morok jârèna Imam Syafi'i. Sanèka. Sampon ollè 4 taon, bubar ka dâlemma jârènaghi èlmo. Sètèn Imam Haramain nèka, seluruh pasana ètotop, Pak. Dhâri karamadhâ Imam Haramain. Korang lebbi 30 taon sè morok neng ghânèka. Neng dâlemma. Dhâddhi, mon pangajiyân 30 taon. Dhâddhi, mon sè èkalakon Imam Haramain morok, sambi nyusun kètab. Sambi ajhâlân ka orèng-orèng sè bhudhu. Kadhâng 40 jilid kètab, Pak. Ibu yang Al-Qur'an, Pak, tujuh ayat dan Qur'an, 40 jilid. Nèka guru Imam Haramain, ibu guru Imam Ghazali. Dhâddhi Imam Haramain nèka ongghuwân ka Allah Ta'ala. Ta' andi' sèpat ngonek atè. Sè mèlo Imam Ghazali. Sè bânnya' orèng dhâddhi kèyaè ghi' bâdâ ngonek, kan dhâddhi kèyaè ta' nemu racon ghi. Racon 20. Nèka rawan nèka. Kabhuru sè dhâddhi kèyaè la morok. Abân ngonek ghi' bâdâ, lebur ka dhunnya ghi' bâdâ, morok. Ghânèka nemu racon ghânèka. Racon 20 sè ngajhi ngonek, kèyaè ngonek, duwâ' ngonek, dhâddhi jân dhâddhi katoronan. Bânnè jân bhâghus karo ka santrè, jân bocor santrè. Ghânèka bahaya dhâddhi kèyaè. Jân sampè' Imam Malik nèka ghuruna sampè' 600 bighi. Nyarè ghuru super gini. Imam Syafi'i ghuru 900 ghuru. Kabhuru ghâllu rèng mangkèna. Nèka rawan. Ghi kamma sè bisa nemmo sennengnga ibâdâ pangèkodhâ jâ rèng kèyaè ngonek ka sè dhunnya. Ghi ta' bisa. Mon caca rebbhâ' sènè. Buktèna ngandhâ panta kaè. Ghi ta' kèra bisa ghi. Dhâddhi jhâ' duka buru sè morok ka sè bhendher. La nyo'on sapora jhâ' bambu sènè marè. Kadhi napa dhâbuna Imam Haramain, dhâbuna ghuruna Imam Ghazali? Manossa nèka sè èkalako menoro' bunte'en orèng umum, pagghun ngajhi nèka sè èjhâlânnaghi bi' Allah Ta'ala. Dhâbuna Imam Haramain, nindhâ ta' tekad atèna kan sanèka. Dhâddhi jhâ' nindhâ orèng. Dhâddhi sè bânnya' kan dhâ-nindhâ. Ghi ta' bisa. Kaangghuy andi' panegghu'ân sè kowat. Kaangghuy andi' kayakinan sè kowat, jhâlânnaghi lèbât pangabdiyân. Sèra apa mon ta' lèbât pangabdiyân, ta' bisa andi' kayakinan sè kowat. Ta' andi' pendirian sè kowat, sèra bhâi. Untuk jâ-kajâ gini, dhâggi' Allah Ta'ala sè nyèlè, kan sanèka. "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa." Dhâbuna Allah Ta'ala. Palèng bhâghus, ya, palèng bhâghus rejekkè, rejekkè pangatako' ka Allah Ta'ala. Kan sanèka. Allah Ta'ala ta' adhâbu, "Fa inna khairaz zadi hutamud dunya," bhunten. Adhâbu pangatako'. Dhâddhi sè nyama tawakkal nèka bânnè anu. Makè ngèbâ sango, ta' napa. Asal jhâ' ngambuwâghi sangon, pagghun ngambuwâghi paraturan Allah Ta'ala, pagghun ènilai tawakkal. Sabhâligghâ ta' ngèbâ sango, tapè ngambuwâghi manossa, ta' pagghun ta' ènilai tawakkal karowa. Dhâddhi, jhâ' sala paham. Aro ta' pasra polana ghi' ngèbâ sango, bânnè sanèka. Atè sè ènilai bi' Allah Ta'ala. Kan sanèka. Lè sè bisa kowat ngabbhâghi Allah Ta'ala nèka jhâlânna kan kodhu lèbât è jhâlân sè pas. Lèbât dâri pangabdiyân sanèka cara. Akhèrra pas bisa. Ghi mon ta' lèbât è jhâlân ghi ta' bisa sèra bhâi. Dhâddhi pasrah nèka hokomma wajib, wajib, tamaso' wajib fardhu ain, pasrah. Tapè sè pasrah mon ta' kapaso'an iman, sèra bhâi ta' bisa pasrah, kan. Atèna manossa nèka bâgi duwâ', bâdâ iman, bâdâ munafik. Mon munafik nèka ta' kèra pasrah. Pasrah nè tadâ' parkara-parkara sè èkaberrâ'. Nèka pasrah. Senneng atas atorra Allah Ta'ala sè ètèbâ ka abâ', nèka pasrah. Mon ta' narèma atorra Allah Ta'ala sè ètèbâ ka abâ', bânnè pasrah mon sanèka. Dhing sè bhuto abâ' bâdâ senneng, dhing sè ta' dâteng pas ta' senneng, kamma pasrah kan sanèka. Dhâddhi kodhu lèbât dhâng sabârâ. Ghi jhâlânna lèbât pangabdiyân, dhâng sabârâ ta' nèng lepas dâri pangabdiyân. Mon terro sennengnga odi' neng alam dhunnya, lebbi neng akhèrat kan sanèka. Fa'lamu Allah.